Тосмаска диана тах театр фестиваля мега хангласка был сюрби хестуглем болда. Был ке фестиваль ССР народный арты ха Дмитрий Хадулов требте сюс бесылгар ананна. Тосмаска республика тага кюри фестиваль сылынай самодеятельный коллектив тары маяга Дмитрий Хадулов атын сюгер народный театр гатюмер. Был Тосмаска был на минуте олорга присахал бутын. Ого коллектив тарыгар. Балет яқына дэти алдарабис яқтағы фестивальга томпо амма чурапчы өлюхме лустарыттан катастан жокускай куратта онны мене хангала сеттен элегиттен жүллер сүбе барыта отут түет туруруну көрді. Беремені кітті қардылан тенге хамсан хер интерегене аймелор көрехтін бағарабын. Интерегене еме артыс үлетін көрехтін бағарабын. Тосмаскага детсад и тилячилерттен сағалан кыттыны ылаллар. Маятағы Филипп Ахулопков атынан ортос колатын бәз бұкылағын коллектива Устағыз Узбеков отойыны тотой драматыттан бұхатардығыны көрдерер. Спектакль спасы мен дейіппінен сәрі бір мәләғы ортуынан. Кыл салаты кешілер, а? Она үрімдерттен қотанныр орсағырын. Алын класс үйренәтчілерін бөлігір кылан біреге Филипп Ахулопков атынан Майтағыр Тоскола театральный коллективын Чиппалина Мичургенақ сырғылары тұруыру тағылы. Онтон ортос үйек кластер үйренәтчілерін бөлігір Маргарита Белолюбская салаячылақ Табағатағы музыкальный скола театральный коллектива бастыры сетесті. Біреге бұ тосмастыға сылынай күтті бұд, онна бұ Иван Арбита қоғаннырынан композиция тұратур-литературнай. Улахан жонғы кылан біреге чурапчылуғын дерің нәлеген народный театра ылары сетесті. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Саха телевидение, Тайм Механгалас.